الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين صدق الله العظيم Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Cennet, Yüce Allahnıñ mümin qullar içün azırlağan ve çeşit nimetlernen donatqan, süslendirgen ebediy baht yurtudır. Bu dünya sınavını keçken kimselerni Yüce Rabbimiz ahirette cennet ile müjdeleycek. Yapılğan iç bir yahşılıq unutılmaycaqtır. Cennet ve ceennem bu faniy dünyanı añlamlı, manalı qılğan adalet ve müjde mekânıdır. Yüce Rabbimiz şöyle haber etmektedir, İman etip, salih ameller yapqan, güzel ameller yapqan kimselerni içinde irmaqlar, özenler aqqan ebediy olıp qalacaqları cennetke qoyacaqmız. Allahnıñ bergen sözü kerçektir. Allahtan daa doğru sözlü kim bar? Nisa suresi, 122-nci ayet kerimesidir. Cennet, er bir musulmannıñ arzu etken, amma onıñ içün pek az qısmınıñ küreşken bir mekândır. Cennet ve ceennem ahiret inançınıñ eñ emiyetli esasıdır. Kim anda bardı? Kim qayttı? Sözleri. Bu sözlerni bizler sıq-sıq eşitmemiz mülkündür, mümkünmiz. Ahiret inancını yoq eter ve insannı imansız yapar. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde cennetlik kimselerniñ sıfatlarını şu şekilde bizlerge haber bere, Cennette olar içün özenler aqar. Yüreklerinde dünyadan qalğan nefretni çıqarıp atarmız. Ve olar aytırlar, Bizge dünyada hidayet verip, yani doğru yolnı kösterip, bu nimetlerge qavuştırğan Allahqa şükürler olsun. Allah bizni doğru yolğa qoymasa edi, biz doğru yolğa turıp olamaz edik. Şübesiz, Rabbimizniñ elçileri aqiqatnı ketirdiler. Olarğa, İşte sizge cennet, yapqan yahşı amelleriñiz qarşılığında oña qavuştıñız, dep seslenilecektir, dep aytılacaqtır. Araf suresi, 43-nci ayet kerimesidir. Bu ayette cennetke kirgen musulmanlarnıñ eñ emiyetli olğan eki sıfatları añlatıla, birincisi, hidayet, yani doğru yol, ekincisi ise, dünyada yapqan hayırlı ameller, hayırlı işlerdir. İşte, iman etmek pek yeterli olmay. Onıñ üstüne Allahu Teala bizlerge Amel etmemiz içün emirler, buyruqlar bergendir. Allahnıñ insanlarğa emir etken beş vaqıt namaz, oraza, zekât ve hacdan daa hayırlı qaysı amel ola bilir? Elbette, Allah evvelâ insanlar içün emir etken amellerden esap tutacaqtır. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâmnıñ aytqan sözüne köre, insan birinciden namazdan esapqa çekilecektir. Onıñ içün. Başqa ibadetler, yılda bir ay oraza tutulır, yılda ömründe bir kere çareñ olsa o da acılıqqa barır insan. Amma namaznı Allahu Teala künde beş kere farz qılğandır. Yüce Rabbimiz cennetke kirgen müslümanlarnıñ sıfatlarını, cennetke kirmeleriniñ sebeplerini başqa bir ayette şu şekilde bizge haber bere. Olar, Allahqa bergen sözni yerine ketirgen ve sözleşmelerini, añlaşmalarını bozmağan kimselerdir. Olar, Allahnıñ emir etip, qorçalanması kerek olğan aqlarnı yerine ketirerler. Rablerine sayğı köstergen ve yaramay esaptan qorqqan kimselerdir. Olar, Rableriniñ rizasına qavuşmaq içün sabırlı olğan, namazlarını dos-doğru qılğan, eda etken, olarğa vergenimiz rızıqlardan saqlı ve açıq, Allah yolunda vergen, masraf etken, yaramaylıqlarnı yahşılıqnen yoq etken kimselerdir, dep buyura Allah. İşte olar içün dünya yurtunıñ yahşı soñu budır. Bu neticeniñ adı da cennetleridir. Babalarından, apaylarından ve babalarından, bala-çağalarından salih olğan kimselernen beraber anda, yani cennetke kirecekler. Melekler de er bir qapıdan olarnıñ yanlarına barıp, Ve sabır etkeniñiz içün qarşılıq, Selâm olsun sizge, dep aytırlar. Ra'd suresi 20, 24-nci ayetleridir. Aziz cemaatım, cennet, cennetliklerniñ eñ belli sıfatlarını şu şekilde toplamaq mümkündür. Cennetlik kimse eñ evvelâ doğru yoldan ayrılmağan bir insan. Allahnıñ emir etken farzlarını yerine ketirgen, haramlardan uzaq turğan, söz vergende sözünde turğan, sözleşmelerinde sadıq olğan, er kesniñ aqqına riayet etken, kimseniñ aqqına kirmegen, esapnı doğru yapqan, başqalarına kelgen sıqıntılarğa, başlarına kelgen sıqıntığa sabır köstergen, Allah içün fuqarelerni baqqan, yaramaylıqla qarşılıq yahşılıq yapqan, yapılğan yaramaylıqqa qarşılıq yahşılıq yapqan kimsedir. Boş ve faydasız şeylerden uzaq turğan, namuslarını qorçalağan kimselerdir. Müminun suresinde de cennetlik müslümanlar şöyle tanıtıla. Allahu Teala defalarca Quran-ı Kerimde işte bizge cennetni haq, cennetke kirmege haq qazanğan, cennetke lâyıq olğan insanlarnıñ sıfatını devamlı bizge hatırlatıp turmaqtadır. İşte Müminun suresiniñ bir, on birinci ayetlerinde Allah şöyle ayta. Şübesiz, müminler qurtulışqa erdiler. Müminler, iman etken insanlar, demek. Olar namazlarında huşu içindedirler. Boş ve faydasız şeylerden uzaq turarlar. Zekâtnı verirler. İffet, yani namuslarını qorçalarlar. Olar emanetke ve añlaşmağa sadıq olurlar ve namazlarını devamlı qılarlar. İşte olar saip olğanlardır. Olar Firdevs cennetine saip olıp, anda ebediy qalacaqtırlar. Hutbemni hutbemniñ başında oquğanım ayetniñ manasınen bitirmege isteyim. Rabbiñizniñ bağışlavını ve kenişligi kökler ve yer qadar olğan cennetni qazanmaq içün yarışıñız, dey Allah. O, cennet, yani Allahnıñ emirlerine qarşı kelüvden saqınğan kimseler içün azırlandı. Rabbim aqiqatnı aq olıp körmege ve doğru yoldan ketmege, yalnış yoldan uzaq turmağa bizlerge qısmet eylesin. Qırım müslümanlarınıñ işte bir uyanış içinde olğanları bir müddet. bir devrim, bir vaqıt içerisinde şu cennetke lâyıq olğan, cennetni qazanğan, qazanğan ve cennetke kirmege haq qazanğan musulmanlarnıñ sıfatını taşımağa Allahu Teala bizge nasip eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil-İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmiline vessalâtu vesselâmu alâ Resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekâmeti şâni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil erba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali Zevi's-sıdqi vel-vefai ve anil-ensari vel-muhacirine ve't-tabi'ine ila yevmil-ceza ve an kâffetil-mu'minine vel-mu'minat vel-muslimine vel-muslimat el-ahyai minhum vel-emvat bifadlike ve rahmetike inneke semi'un qaribun mucibud-da'vat birahmetik. İbadallah! İnnallâhe ye'muru bil-'adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum le'allekum tezekkerûn. Ve lezikrullâhi ekber. Vallahu ya'lemu ma tesna'un. Oquğanım ayette Allahu Teala buyura, Şübhesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun inşallah.